Yơh, sang điêt đei. Dôk anei dôk rai. Sang Aê Diê, anak Đêga drei. Sang Aê Diê. IDC. International National Church IDC. Anei sang Aê Diê kơ sang Aê Diê Đêga anei. Sang Aê Diê Đêga drei. Drei anei, drei hơ̆k mơak hlăm Noel. Anei, phung pĕ brô, pĕ brô. Anei, pô ptô Maher. Snăn anei Aê Diê, jih jang phung đru bruă tinei, tinei mnal, đuĕ, tăp tlan. Điêt ƀơ sang anei. Nao anei. Čiăng bi thŭn ba anăn. Pri ai wiă kơ hă. Sa thŭn mâo mă sa blư̆ anei ih. Anei yơh, ƀă Thái Lan anei, ƀă čar Siam anei, dôk kbiă kbiăt. Mâo sang ƀĭn, drei ƀiă sang jơnum. Msĕ si đuĕ dăp, hlăm bĭt lê, sang jưh.